Patrosiná pa ABVO, Landsloterij, E-Zone i Flow Curaçao. Bo ta kla pa e magno evento musikal di Kòrsou, Festival di Tumba 2024, dianan 22, 23, 24 i 26 di yanüari den Curaçao Festival Center. Lógikamente ku bo ta kete pay per view Festival di Tumba di Flow riba Canal 50. Registrá awe mes via di WhatsApp i benta virtual na 521 20 82 òf bishita nos na Flow Saliña Festival di Tumba 2024. Bo ta mira eksklusivamente i solamente riba Canal 50 di Flow. Hey guy, kitin? Ey, nos mester graba. No pa kedo. Amo Dave, ku por malo ke amo. E e um, ke bo? Mi grab'é ya e yende bo ta keda wara? Bo por hasi asina Dave? Bo, mi ta purba no. Keda na liña. Temporada di karnaval ta bai ta sete ku premio di mei miyon florin. Gosa i kumpli ku bo soñonan. Sorteo tuma lugar 8 di febrüari 2024. Como ye, como ye. Mas o menos. E, ya caba mi paketenan yega rapido. Bo sa di ke mi ta papiando ainda? Si bo ta Izon. Manera semper mi a yega bisa bo tog, Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bo stel tur kos bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo. Sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba na Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta post'é pa bo. Izon, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya yama Cosmo Shinji su network di Bull Chance, ku su numero telefòn 736 51 86, ta abrí djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di tardi non-stop. Izon, rápido i konfiabel. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center, un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di otro banda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugar amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na prijs kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo kliente. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 66 72 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista den bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. Ey guy ki tin? Ey nos mester graba no pa kedo. Amo Dave, ku por ta malo ke amo. E e Ke bo? Mi grab'é ya cliente no ta keda wara. Bo por hasi asina Dave? Bo mi ta purba no. Keda na liña. Temporada di karnaval ta bai ta sete ku premio di mei miyon florin. Gosa i kumpli ku bo soñonan. Sorteo ta lugar 8 di febrüari 2024. Como ye, como ye. Mas o menos. Ya caba mi paketenan yega ta rapido. Bo sa di ke mi ta papiando ainda? Simpel. Ta Izon. Manera semper mi a yega bisa bo tòg, Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di bank òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta boskel pa bo. Izon ku su lokalidat awor di nobo nobo aya na Zeelandia, kaya. Yama Foster 101 net ora di Bultjan ku su numero telefòn 736 51 86. Ta busy djaluna pa djabièrnè di ocho ora pa sinku ta tardi non-stop. Izon, rápido i konfiabel. Bo ta kla pa e magno evento musical di Kòrsou, Festival di Tumba 2024, dianan 22, 23, 24 i 26 di januari den Curaçao Festival Center? Lógicamente ku bo pakete pay per view Festival di Tumba di Flow riba Canal 50. Registrá awe mes via di WhatsApp i benta virtual na 521 20 82 òf bishita nos na Flow Saliña. Festival di Tumba 2024 bo ta mira eksklusivamente i solamente riba Canal 50 di Flow. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di otro banda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin un lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ofresé bo espasionan na prijs kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista di bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. Y nos tin dos programa Tribuna Popular awe dja sabado 13 di januari shonnan tur bon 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 dia aki nan awa kai banda mi kas awa kai pasobra spera banda mi kas tambe awa kai awa kai na banda bou si Toches nan no shonnan tur nos stay bon bon dia bon dia mi kuminsá ku Alison. Nos stay nos stay. Tristu pasobra su yoba aki. No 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 contento pasobra mi bek fin aña atrobe. Dus e mester bai cumpli cu su yamamento antes di a haci. Nos ta sigui. Nos ta sigui. Ta contento cu camioneta. Tambe ta sigui. Y nos hendenan tur un mi reina tene nan ainda feliz aña. Nos ta. Juan Pablo, bo ta ei? Bon dia. Bon dia na nos oyentenan tambe, nos fiel oyentenan ku ta hopi. Sí, nos ta ei, nos ta on. Pa mi ta promé bia ku mi ta den studio huntu ku Alison. Otro bia, siman pasá via telefóniko a komuniká ku Alison. Dus un plaser di te otro bia den tribuna. Juan yama ke Alison? Awe kuminsá awe awe nos a kargá awe kuminsá mesora ku e felisitashon na nos auditorio despues nos sigui pasobra awe ta kargá i nos tin kos chikitu einan nos ke kompartí ku bo un sorpresa chikitu nos ta dal algu aki awe naturalmente mi ta manda nos hopi felisitashon Argil Gonsalves, Argil ta si ay djaluna Argil ta haya felicitacion di su tata, di su mama, di su rumannan. Argil, hopi aña mas di bida di parti di Tiara Rosario. Esun ta nos siamo tur dia ranca bo cabey, ha, consuela bo. Tiara ta felicita su Argil pabia pa djaluna un brasa con sunchi di parti di Tiara. Naturalmente tambe di su familia Rosario. Nos ta manda felicita Argil cu su nacimento di aña nos hopi ta bay tin pa djalomo. Su nomber sa Lisandra su yu homber Lisandra Benavente su Jayden a haci aña Angelo Reglan Cristina ta haci aña tambe ta felicitacion di nos tur akinan na mi Tribuna Popular. Biba, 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 hopi aña mas di bida. Wilbert, ah, mi sa kon Nieves pero man tanto asina. 31 aña kasá Wilbert ku Nieves, ku ta mi prima. Wilbert ta un felisitashon naturalmente tambe di Picho Justiana i su kasá ta manda un felisitashon pa Nieves i Wilbert ku hasi 31 aña huntu. Wilbert ta hasi aña otro simana ku nan ya mas di 16 Wilbert ta hasi aña tambe. Naturalmente e primo di Wilbert su yunan ku ta Gideon Willems di Nelson ku Rubina tambe ta hasi aña masha hopi hende mes ta hasi aña. Nos haya un tambe di di Rochelle. Korekto. Kolega Rochelle ku a topa di ki banda awe. Awe no mes no te korekto. Rochelle ta ba pasa vida lo ba pasa Rochelle. No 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 mi cosita e cosita no ta wega. No. E gripe ta serio. No. Bo mester mester cuida pasobra no tin no tin escapatorio. Dame bon no. Un hende ku papia kuné ku no tin un hende na cas ku tene. Of nan mes ta malu. Ta un cuestion di cuida no por otro. E ta un mi ta reconoce pasobra prome bia cu un grip a manda mi cama. Normal bo tin grip bo tin bo ta wori bo ta dal bay sali di cas y si bay. Pero esaki si no ta tene mi di cas pues. Y ta cuestion di cuida. Y Michelle tambe ta cuidando na cas pa e bira bon pa caba. Pero e ta manda felicitacion si Pa Ludwina Duran ku ta kumpliendo año den e dianan aki, e Rachel ta desea tur tur klase di felisitashon i ku Ludwina i. E yunan, nieto, rumannan, sobrino, famia Duran, famia Isenia, famia Martina, tur ta join pa nan felisitá Ludwina. Tur kos bon, hopi aña mas bida i salú. Shalom. Ta pensa un favor chikito, nos no sa si hopi, pero esaki ta un amigo di mi ku ta malo, el a sali den korantnan di den Caribe na Trinidad, dus esnan ku tin e korant por lera esei, dus no ta nada sekreto, nos amigo Bob Witt mester stòp di traha pasobra ta Malo, mi ta bai den orashon, mi ta ke pa boso kompañá mi tur e dianan aki. Ora boso ta hinka rudia pa pidi pa boso i boso ser kerinan, bo kòrda riba bo mes ku tabata un hòmber ku ta un hòmber ku ta stima Kòrsou, un yu di Kòrsou. E si, mi por papia di yu di Kòrsou, un hòmber ku a bin aki nan a adaptá e lugar aki i ku a stima e lugar aki manera. Ta ta dije, Yuda mi den orashon pa nos por uni forsa pa su salú. Alison. I tambe mi kier a mi kier a manda un saludo pa un amigo di mi ku ta na Shanghai ku ta skuchando nos den momentunan aki. Brother, tur kos bon? Kos bo vakansi? Shanghai e no? Si, si, si. Shanghai ta manera un siudat na China. Ta na China mes. Na China mes y ta vacacion y ta escuchando nos den momento aki. Un saludo p'e. Tur cos bon. Spero di mira di pronto. Abo na coso na. Na Colombia. Colombia. Oh. Ah. En dan ribacha. En dan ta ribacha. Dan ta aki banda na aki. Angelo, mi tabata kere pidi bo pa bo lesa e parti ariba, pasobra ori nos ta proba pa tene imparcial. Lola Alison a trata ku ami, Lola Romualdo. Ta pago. Cliente. Bo pak een brief. Pak een brief. Yes. A lo siguiente, gente. Bo tin oportunidad di entra awor aki, nos un 10 minuut mas o menos, 10 minuut. E numero di telefon ta 4 6 11 6 7 3. No tin un bia mas, 4 6 11 6 7 3 numero di telefon. Um, Tribuna Popular ta bay haci un encuesta um, relámpago. Un encuesta relámpago. Ku kisas via e dies minuutnan aki no ta algu sientífiko, nos tin ku bisa fe awor aki pa bo no tende si ta kon sientífiko kiko ta nan ke sa ku ta sientífiko nan ta etcetera etcetera. Pero en todo kaso esaki ta entre partidonan di koalishon i den oposishon i esnan visualmente aktivo mihó de kasi ke hiba oposishon esta parlamentario de si ku dado momento ta trata di nuebe partido politico ku si tin elekshon awe ken lo bo vota? Entre otro esakinan bo tin ku mag di bisa MFK, PNP, par, Manpin, kem, Trabou pa Kòrsou, Union i Progreso, UP, i Pueblo Soberano, PS, i tambe Movementu Kousa Promé, KP. Esei pues ta e partidonan ku bo mag di tira bo voto riba dje. Nos ta sende nos oloshi, nos timer for di awor. Bo por kuminsá yama nos awor aki na kuater seis diesun seis shete tres. Bisa nos si tabatin elekshon awe, Ken abo lo a vota? Bo sa bisti bo sa headphone? Telefon ta ring caba aki. Bisti bo sa headphone pa nos bai den aire cu nos oyentenan mesora pa bo sa nota. Mi bisti mi headphone mi tambe. Ok, nos yamadanan. Oyente un feliz mainta pa bo. Bon dia. Bon dia. MFK. MFK, danki. Ey guy, tin. Ey, nos mester graba. Jesus. No paketo. Abo Dave, cu bo ta malo kio. Ya. Nos ban pa e siguiente yamada na e momentonan aki. Oyente un feliz mainta. Hallo. Bon dia, MFK. MFK, ok. Danki. Nos sigui wara mas yamada pa e momentonan aki. Si, nos ta ban ku mas yamada. Oyente un feliz mainta. Mi ta bai ku par. Par. Ok, aki nan par taña un voto. Mas yamada drentando. Oyente un feliz mainta. Hallo. Hallo. PNP. PNP, ok, danki. Nos ta ban pa mas yamada. Oyente un feliz mainta. Ami ta bai pa MFK. MFK, danki. Nos ta ban, pero nos ta check tambe esnan ku doble, pasobra nos tin un sistema nos mira kinan tambe. Oyente un feliz mainta. MFK, bon dia. MFK, ok, danki. Oyente un feliz mainta pa bo tambe, bon dia. MFK. Danki. Nos ta sigui pa mas yamada. Oyente un feliz mainta pa bo. MFK. Danki. Nos ta ban pa mas yamada riba e mainta aki. Oyente un feliz mainta pa bo. Bon dia, MFK, tur tur. Danki. Oyente, nos ta sigui pa mas yamada riba e mainta aki. Oyente feliz mainta. Bon dia, man. Man, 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 man penta un voto aki. Oyente, nos ta ban pa mas yamada. Oyente, feliz mainta. Sa ke sera? Kita outs. Mas yamada. Bon dia, feliz mainta. Bon dia. Si? MFK. Danki. Mas yamada. Oyente, un feliz mainta pa bo. Hallo. Bon dia. Si? MFK. Shona, ba e radio na cas poco si no, si e ta feedback masha mos mes den cas aki. Mas yamada. Oyente, un feliz mainta. Bon dia. Bon dia. Partido Nacional di Pueblo. Partido Nacional di Pueblo. Danki. Oyente, un feliz mainta. Hallo. Bon dia. Nacional. Nacional. Ok, danki. Nos ta sigui pa mas yamada. Oyente, un feliz mainta. Bon dia. Bon dia. MFK. MFK, danki. Nos ta sigui pa mas yamada pa bo riba mainta aki. Oyente, un feliz mainta. Oyente, un feliz mainta. Hallo. Allo, bo ta tende mi? Si, si. MFK. Danki. Nos ta ban pa mas yamada riba e mainta aki. Oyente, feliz mainta. Feliz mainta. Bon dia, MFK. MFK. Ok, danki. Nos ta sigui pa mas yamada riba e mainta aki den Tribuna Popular. Oyente feliz mainta. Par. Par. Ok, danki. Esaki ta par. Kuater seis diesun seis shete tres. Santi yamande. Kuater seis diesun. Otro diferente aki. Kuater seis diesun seis shete tres. Oyente feliz mainta. Hallo. Hallo. Hallo, bon dia. Si. Partido Nacional. Danki. Esaki ta PNP cu ta un voto mas, mas yamada. Oyente, un feliz mainta. Bon dia, feliz dia, MFK. Danki. Oyente, un felis mainta pa bo. Hallo. Sí, bon dia. Bon dia. Par. Par, ok, danki. Nos ta continua cu mas yamada pa bo riba mainta aki, 4 6 1 6 7 3. Oyente, felis mainta. Goedemorgen, dan MFK alsjeblieft. Danki. Ok. Nos ta sigui mas aki pa bo. Oyente, felis mainta. Bon dia, par. Par, danki. Nos tin mas yamada. Nos tin shete minuut mas pa bai. No mi wak shete, shete, si, shete minuut mas. Oyente, un felis mainta. MFK. Danki. Nos tin MFK aki mas pa bai aki. Mas yamada drentando ke ta bai atraves di kuater seis dies un seis shete tres. Oyente, bon dia. MFK. Ok, danki. Nos ta sigui ku mas oyente. Oyente, bon dia. Bon dia, MFK. Danki. Nos a sigui cu mas aki pa bo den Tribuna Popular. Oyente un feliz mainta. Bon dia. Bon dia. MFK. Danki. Nos a sigui cu mas dje yamadanan atraves di kuater seis diesun seis shete tres pa nos bisti. Oyente, bon dia. MFK. MFK. Ok. Ke tu bai? Sigui yama nos pa nos por nos tin kuantu minuut mas? Seis minuut mas por bai. Oyente feliz mainta. MFK. Esaki ta mesun, esei mesun stem. Sí, sí. Oyente, un feliz mainta pa bo. Hallo. Bon dia. Bon dia. Hallo. MFK. Bo sera telefon si, manera mi sera telefon. Sera telefon, manera mi telefon. Sí, no. Sobre di di drenta. Ok, ban. Oyente, feliz mainta. Hallo. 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 MFK. Danki, señora. Sí. Nos ta continua cu mas yamada. Oyente feliz mainta. MFK. Nos ta continua. Ke tu bai yamada? Feliz mainta. Bon dia, par. Par. Ok, kinan ta par. Nos falta sinku minuut mas o sinku bai. Oyente feliz mainta. Bon dia, mi ami ta aki MFK. MFK, danki. Sí, danki. Sí, danki señora. Mas dia mara drentando 4 6 10 1 6 7 3 oyente bon dia. Hola, bon dia, man. Man, danki. Um, nos ta sigui ke tu bai pa bo ku mas yamada na oyente bon dia. Hallo. PNP. PNP. PNP, ok, danki. Um, PNP, si. Mas yamada drentando aki. Oyente un feliz mainta pa bo. MFK para todo, todo el mundo. Aha, danki. Um, nos ta sigui ku mas pa bo. Um, yamada. Oyente un feliz mainta. Bon dia. Bon dia. Partido man. Partido man. Ok, aki nan tambe pa man. Danki. Oyente, mas yamada 4 6 1 6 7 3. Un feliz mainta pa bo oyente. Hallo. Hallo. Sí. Bon dia. Bon dia. Cam. Cam. Ok. Cam tambe ta en voto aki. Uh, nos a sigui. Oyente feliz mainta. Oyente feliz mainta. Bon dia. Bon dia. PNP. PNP. Aha. PNP tambe ta en voto mas aki. Um, nos a sigui cu mas yamada. Oyente feliz mainta pa bo. Hallo. Hallo. Sí. Manpen. Manpen. Ok, Manpen tambe den voto aki. Danki. Um, nos ta sigui mas yamada cuanto minuut mas a sobra? Tres minuut mas, Jonan. Tres minuut nos por yama. Oyente feliz mainta. Hallo. Hallo. Hallo, sí. Partido Nacional. Partido Nacional. Ok, danki. Um, nos ta sigui cu mas yamada aki, faltando dos minuut y mei mas. Uh, oyente feliz mainta. Movement Turu Kòrsou. MFK, danki. Ok, esaki ta MFK. Um, mas yamada drentando aki. Oyente feliz mainta pa bo. Hallo? Hallo. Sí, bon dia. Aha, feliz dia, MFK. Danki, señora. Nos ta sigui ku mas yamada atraves di 4 6 1 6 7 3. Oyente, un feliz mainta pa bo. Hallo? MFK. Ok, aki ta MFK atrobe. Nos ta sigui ku mas yamada, faltando net dos minuut mas. Oyente felis mainta. Alo, bon dia. Bon dia. Aha, MFK. MFK, ok, danki. MFK akinan. Oyente felis mainta. Bon dia, PNP. Bon dia, PNP. Ok. Oyente un felis mainta. Hello. Si, bon dia. PNP. PNP. Ok, kinan PNP. Um, si, mas yamada. Oyente un felis mainta pa bo. Hello, Manpen. Manpen. Ok, nos tin Manpen tambe kinan. Um, nos ta sigui ku mas pa bo riba e mainta aki. Um, atraves di 4 6 1 6 3 faltando net un minuut i mei mas. Bo yama nos pa nos duna bo oyente felis mainta. Danki igual PNP. PNP, ok, esaki ta PNP tambe. Nos ta continua cu mas oyente un felis mainta pa bo. Esaki sera. Um, oyente felis mainta. Hallo. Um, oyente felis mainta. Bo MFK, bon dia. Bon dia, MFK. Danki. Um, 4, 6, 1, 6, 7, 3, faltando net 45 seconden mas bo tin bo yama pa nos por uh, duna bo eh, resultado final. Oyente feliz mainta. Hallo? Hallo? Hallo, bon dia. Hallo? Hallo? Un blok di sistema. Un blok di sistema. Faltando net 15 seconden. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Nos no ta kue yamada mas ku 30. Pero un break, si un break pa konta e votonan. Mi tin un kandidato ta ku ta ilegal tambe, na dòbel. Sí. Ok, Sí, nos ta sí. Dòbel tambe den kas aki. Bon, mi ta saki djis un beki. Nos ta ban pa un break ku pa loke ta e parti aki. Djis nos ta bek pa bo ku mas den Tribuna Popular. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. Izone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. Izone, rápido i konfiabel. Bo ta kla pa e magno evento musical di Kòrsou, Festival di Tumba 2024, dianan 22, 23, 24 i 26 di yanüari den Curaçao Festival Center. Lógicamente ku bo pakete Pay Per View Festival di Tumba di Flow riba Canal 50. Registrá awe mes. Via di WhatsApp i benta virtual na 521 20 82 òf bishita nos na Flow Saliña. Festival di Tumba 2024 bo ta mir'é eksklusivamente i solamente riba Kanal 50 di Flow! Ey guy, ki tin? Ey, nos mester a graba. Uno ba keda. Amo Dave, kopo ta malo ke amo. E e, um, kio bo? Mi grab'é ya e cliente no ta keda warda? Bo pa haci asina no Dave? Bo, mi ta purba no. Keda na liña. Ba kumpra briachi kaba, ba bisti bo pechi kaba, ba kumpra briachi kaba, ba bisti bo pechi kaba, ata bo sa. Ocho mil bo ta den, mei miyon bo ta den, un miyon bo ta den, bota fo bo ta den. Mi mama ta den, mi tata ta den, mi prima ta den, su amiga ta den, mi tanchi ta den, mi tambe ta den, mi diga ta den, hasta Lucia ta den. Ate karosa, ate trailer, Awo mes bisé no, awo, awo. Sea awo. Temporada di karnaval ta bai ta sendé ku premio di mei miyon florin. Gosa i kumpli ku bo soñonan. Sorteo ta tuma lugá ocho di febrüari binti binti kuater. Mi ta den, ami ta den, ata bo sa. Komo ye, komo ye? Mas o menos. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. Y nos te bek, nos te bek. Mira cu Rochelle, donde que popo ta mal el lanta laat. Rochelle, nos a pasa felicitacion di señora Sure. Dolfina Duran, met geuren en kleuren, wanneer nan ta bisa na Holandes. Ok, Shona, nos te bek. Um, e resultado ta conoci. MFK, 25 voto. Partido Nacional di Pueblo, 10 voto. Partido par, 5 voto. Partido man, 5 voto. Y Partido Kem, 1 voto. Ta correcto loke mi tin, Shanan? Sí. Ok. Esey ta nifica dos cos. E por ta nifica cu MFK ta e partido di mas grandi of MFK tin mas tantu hende ta scucha nos. Boso opinion? Bon, bon, ki mi por bisa? Um, esei no significa nada. No, nada. Pasobra ta un Manera Angela bisa caba ta un encuesta un cos spontan, no cientifico. Tur cos ta depende di e campaña cu cada un partido hiba den eleccionnan. Bo ta bay haña bo cambio di hende, bo ta bay haña bo descambio di lista, hendenan nobo ta subi lista y bo ta bay haña bo cu esun cu hiba e campaña ta duna bo un bo ta un bista Kiko lo por o bo spera pa e proximo eleccion? E ta un señal, manera bo di, nan mester cuminsa haci algo. E otro partidonan, foral esnan cu bou di ningun circumstancia no ta aparece mes riba e lista. Tin cu no ta aparece riba e lista, tin cu ta aparece riba e lista, anto no a, no e no a yama. Mi ta referi, sorry, mi ta referi na esey, aparece cu voto. Si. E ta semper, bo mester cauteloso cu un, anto ta algo espontaneo cu nos haci, e cuando bisa e encuesta prome cu campaña, campaña ta un, tin su impacto. Mi ta kere cu e ta un wake up call si pa tur hendenan cu tin ambicion pa drenta of tur partido cu tin ambicion pa drenta den parlamento cu En todo caso nan tin cu haci algo si nan ke yega einan. E no ta bay sosode di mes. Esey nos tur sa. Anto atrobe mi ke bisa cu podise ta hendenan cu ta sostene of cu ta simpatisa e partidonan cu awor aki ta den coalicion ta un parti grandi di nos audiencia. Of gewoon e partidonan ei ta popular bou di pueblo. Dus esei si bo esei si bo ta mira si bo mira e reparticion di e votonan cu a keda emiti den nos encuesta cortico aki. E ta indicativo tambe si cu vooral man aña sinku si mi compara man Ku par par tin kuater asiento awor aki den parlamento anto man tin dos so. Anto man di tin sinku si por ke analisa no ora bo un bia mas por ku no ta sientifiko bo no por bai analisa e votonan asina pero. Tiende energia mi caso kiri pa Airbus. Dikon nan por drenta ku den di MFK nos no por drenta? O sho nos tin tres liña akinan. Como no por cay den liña nan por yuda con cosa den nan ta MFK si of no. Si, si, si. Ora ya prome que yamada drenta bon sa ki ki color ta. Mira nan yamada nan riba nan yamada ta MFK nan ta trae nan nombre para ta MFK. Increíble, sua. E vota, mi tin sigur ku e men vota. Pa kolmo, ne? Ai, ai. Pues so, ke por drenta, no? No, pero na final e ta tin basta ruimte ku ken ku kere yama por a drenta. I pa nos a, kada bon, nos haña dos hende. hende. Duda, duda, Shona, loke boso a bisa aki, skuchando e yamadanan ku mi a nota ku tin stemnan foral i hende muhénan den kuminsamentu, stemnan ku keda yama mes ku si nos a nota nan, nos tambe nota nos a papia nan, nos a skrap nan tambe for di esaki. Nos a saka nan So for. si nos a bai pa nota, de MFK lo ta tin riba 30. Si, Bo komprende? korekto. Den e kaso aki. Ya, bin bei, Shona. Nos ta bai tene ku kèns, Sore losers. Nan ta pidi pa ripiti e fotonan un bia mas. Ok, 25 Movimento Futuro Kòrsou, ku ta MFK, 10 pa Partido Nashonal, par a haña sinku, man a haña sinku, kem a haña unu. Nan a puntra mi kon e representante ta awoki den Staten, nuebe MFK, kuater PNP, kuater di par ku ta den oposishon, dos di man ku ta den oposishon, un di kem ku ta den oposishon i un di Trabou pa Kòrsou ku ta den oposishon. Trabou pa Kòrsou no a haña niun, UP no a haña niun, Pueblo Soberano no a haña niun, Movimento Kòrsou no a haña niun. Awor un bia mas por ta nèt awe mihinta nan no ta skuchando nos. Den dies minüt si nos haña 35 40, 45, 46 yamada. Legal. 10 minuut legal, pasobra ta tin Sí, ta tin, ta tin dobel. Aplica uno y di dos ta tene cuenta cu ora yamada yama ke ta ocupa, bo tin cu cera bolbe yama bek. Dus. Anto tin hasta hende, no e bisa oyente nan mansa, tin hasta hende ka yama nos riba un numero cu nos no ta pu, nos no ta bisa publica, ta nos numero hotline di noticia, hasta riba esey nan yama. Ja. Dado momento mi ta ku enan tambe. Men bo tin tres liña ta draai riba nan, plus e hotline nan yama riba dje. Bo komprende? Men di esun di esun di notisia ku nos tin ku notisia hotline. Asta riba esei. Men de MFK nan mi ta skibi riba dje. Ah, MFK. Si. Ai kom nou. Nos ta tin nos ta tin tambe elekshon na Sint Maarten. Elekshon na Sint Maarten. Velu. Sí, e resultado ta konosí. Nos nos tin e e kuater pa NA ku ta National Alliance. Ku ta e regerende partij awor. Sí, National Alliance ta ta bini di way back no, di ki tempo di Democrat mi ta corda wak riba amigo Vance James tabata e lider di National Alliance, lamentablemente Vance James ya no ta hunto cu nos mas, bo ke baña cu e e president e president di di Sint Maarten ta lidera e partido di Vance James awor aki cu ta National Alliance, bo tin tambe meneer Mercelino. Ku tambe ta dos asiento, bo tin e otro. Nos ta mira, nos ta ta mira masha bon si Angelo. Ainda bo ta ba bon. Skam ta kasi den bo kara alsa. Si, pero e ta ta di banda. Bo tin nou, bo tin dos asiento, bo tin up tres asiento, bo tin e PFP dos asiento, bo tin URSS, URSM dos asiento, DP dos asiento y National Alliance cu cuater asiento. Es por bera bo con ken ta bay forma cu ken, pasobra bo tin. Bo sa cu ayer anochi caba ta tin algo ca bay rond caba cu hey ta bay tin conversacion entre tur esnan cu na dos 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 ey. Anto National Alliance cu United People Party cu cuatro y tres A keda fo. Keda fo. Si, ya kaba nan na forma. Yo spende partij, tabata. Si, si, bo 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 bo. DP lo bai lo bai encabeza e grupo caminda cu Sarah Westcott lo a bira propone pa bira prome minister. Si. Anto cu ta e mucho e Grisham no casa. Esun di Maarten. Nieto di Cu Theo Heiliger. Theo Heiliger. Si. Ta numero dos riba lista. Correcto. Se la bai Tocó nan tabata di. De up. Ya anda de UP. Despues a sali el a bolbe bin bek. Democraten tor ya Sara ta einan tor el a acomoda su mes nan di dos lugar. El a cos. Pero na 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 Sint Maarten tin e sistema tambe. Na Sint Maarten tin e sistema tambe mesora mi por duna be. Ku ta esun ku a yama riba vota ta e ta drenta. Esnan esnan ka drenta den den parlamento di e sinkunan ta Christopher Emanuel, Kevin Mengret, Omar Otley, Akim Arrindell, Francisco La Cruz, Luke Mercelina, Shamira Roosburg, Ludmila de Weever, Melissa Gumbs, Sarah Westcott Williams, Grisha Heiliger Martin, Egbert Jurandy York, Silvera Jacobs y Cloyd Otney Marlin y Artwell Iron. Sí, ta di e sinkunan. Our elected MPs are Member of Parliament. Gwenny yo Kòrsou. Mi papia kuné tambe yere mi tine si. E tabata tei el a kore kampaña huntu ku nai riba. Sinku ora i meinta Gwenny ta na ketu bai na e urna elektoral. Sinku ora i meinta kos ta bin. Si si. Si. Ta tin un kos ku ku boso anda bai bisa ta bon pa nos bis'é si. Na Sint Maarten otro fe akinan ora ku kabe saka voto ta rearrange ta kambia e lista base di votonan personal anto ta esei ta bira e sekuensia den kua hendenan ta drenta parlamento di Sint Maarten. Esei esei Angelo a lesa pa nos haña esnan ku haña mas voto. Nos tin Wendel Mercelino. Un felis dia pa boso na Tribuna Popular y ta un placer bo mesa. Un bon aña ainda tambe. So mi ke sa ta januari nos ta sa bisa bon aña, pero pa e aña binti binti kuater aki nos te. Nos te. Bueno, kon bai Sint Maarten? Bon, na Sint Maarten ta ta interesante. Anto mi ta mira kon e bueltanan ta kanando ainda ta bira mas interesante si. Bo sa e experiencia tabata ta ku tòg un elekshon tenso. Pero tambe personalmente ora bo ora bo mira cierto cosnan tin efectonan un tiki brua na e bisa asina pa mi bisa otro paso pa binti urna di for di ocho or djanochi cu nan a cera anto seis or di meinta e ta para nos papia di binti urna anto seis or di meinta e resultado e caba di drenta e ta e ta pone bo realisa si cu e e tin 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 basta trabou den e cuadro ey aunke cu tabata un team nobo. Natalie Tackling ta prome bia ku el a organisá for di e Electoral Bureau e elekshonnan na Sint Maarten. Pero ya, mi ta kere despues di Rodgers, e eksperensia ku Rodgers a tin, pasobra nunka Sint Maarten no a yega di eksperensiá e kosnan ku a sosodé e elekshon aki. Anto tambe bo ta mira tambe ku e kultura di Sint Maarten mes a kambia. E echo ku nan ta tin ocho partido pa diesinku asiento ke men nan nan mes nan mes ta bisa bo tambe bo ta sinti di kon kos tabata hopi tenso. E echo ku Sint Maarten tambe hende ta vota pa hende ta hasi ku ainda nan tin ku kaba di aklimatisá pasobra bo ta mira ku e kampaña ta sumamente personal. Ke men billboardsnan ta wòrdu kibrá, pintá, no sa di e bringamentu ku a bai ku ta tin anto kòrda ta ku hopi hende ta bisa ta fanátikonan no. Nan a bringa ku un di e number 21 riba lista di now, ku ta Caballero de Wever. El a bai para eigenlijk e e lokual ku nan tabata hasi na Belvedere. Nan ta ta un parigai ku ta ku ta kore riba trike, laga nos yama nan asina. Anto nan tabata hasi por kiko e kontentu, laga nos bisa. Anto el a eigenlijk bai purba para nan, nan a pasa riba su pia, anto einan e bringamentu a kuminsá. Pero tabata tin algun otro insidentenan chikí mas tambe. Den esei mi ta mi ta bisa si mi ta kontentu di a mira fortifikashon di agentenan di Kòrsou, di Aruba ku tambe a bai pa yuda enanan, pero bo ta mira presensia hopi di VKC na tur e urnanan kasi. Dus e e e e senario bo ta mir'é tambe despues ku e resultado kon por ehèmpel un National Alliance a a pèrdè tres asiento si mi ta era kompará ku binti binti op tambe a pèrdè dos asiento dus di sinku nan a bai tres pero tòg nan dos a keda e partidonan mas grandi anto sobrá tur partido a haña dos, PFP a mantené dos, anto bo tin nou ku tambe ta nobo mesun kos ku URSM ku tambe a haña dos asiento. Anto e otronan ku no a haña ta basikamente USP ku tabata tin dos asiento pero tur e dos asientonan ei a bai den den op, ke men ku ta Akim Arendel i i tambe Brownbill. Despues bo tin laga nos bisa. E guy ku tabata su so riba lista, ECE, e esei nan a ora bo mira e análisis tambe nan ta bisa ku pa un persona ku tabata su so riba un lista promé bia na Sint Maarten el a haña hopi voto. Dus nan nan a nan a pasobra nan tur urna el a haña voto. Dus nan ta haña e kos ei tòg bastante remarkabel di e proseso ei. Correcto. I kon i kon nan vota? Nan vota ku pen ku papel meskos ku na Sí, Kòrsou? sí, sí, Oké. meskos ku nos. Nan vota ku ku pen ku papel. Ma komo desi Wendel e opkomst tabata hopi bou. Bon, e ta mas ku normal. Ke ben pa nan tabata ta e e kantidat di registrashon a baha mes. Dus e kantidat di hende ku por a registrá a baha, segun mi el a bira 22 mil 300 i piku, pero nan ta tin un opkomst di en total 65%, normal nan tin 60%. Ke men e la pa nan e ta tin mas hende ku a a bai vota, mi ta kere e echo ku tambe ta tin mas partido a pone ku mas hende a bai vota, ke men bo ta bisa tòg ku demokrasia ta ta haña su chèns di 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 duna kada ken nan pensamentu, kiko nan ke mira, etcetera. Dus el a pone nan. Pero Sint Maarten no ta un pais ku tin hopi ku ta pasa 70% fácil. Bueno, pa bo mes, esei a keda demostrá si ku eksperensia ei di kandidatonan individual lo no ta un kos ku lo bo ke mira na Kòrsou. Wak, Ami personalmente, osea ta duna mi opinion personal, ami personalmente no ta haña ku esei ta algu ku ta yuda e e laga nos bisa e arena di kolektividat. Bo ke mira un demokrasia ku ta basá riba ideologia, ku ta basá riba kiko ta e vishon ku bo ke logra komo un kolektivo di un grupo. Pero tin hende ta bisa bo e ta demokrasia na su óptima forma, pasobra e hende ta skohe pa e hende ku e ke mira den parlamento. Anto e tin e tin su pros i su cons kuné. E i un di e e e kontranan primordial ku si mi por bisa mas kouteloso ku ta posibel ta e efekto di kon bo ta mira e invershon di plaka den kampaña ta bai. Korekto. Ku ta un kos inkreibel ke ora bo ora bo mira e resultado so mi sa dus dor ku mi tin hopi kontakto ku e politikonan einan Mi sa kon e diskushonnan interno ta kanando awor aki den hopi partido. Ora bo mira ku Silveria Jacobs ku tabata lider ku ta lider di lei, ora ku e no saka laga nos bisa mayoria voto un Doran ku ta number dos di e lista ei haña mas tantu voto i ya kaba pasobra tabatin un diskushon kaba ku si Silveria mester lidera e partido pa e elekshon aki. prome ku prome ku nan a entrega lista. Anto awor ku bo ta mira e resultado aki bo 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 ta atrobe bo ta mira pero si bo bo ta na Sint Maarten bo ta mira billboardnan super grandi di Doran super anto nos tambe konosé fenomenonan ei sosodé na Kòrsou kaminda ku bo por haña Number dos, nan otro kandidatonan ta saka nan mes òf tin hasta ta saka, pero esei nos a konosé na 2017 último ei, ta saka riba otronan pasobra nan kampaña ta muchu mas agresivo, nan tin hopi mas tantu sèn hinká den den esei. Bo ta haña Otley, Otley ku ta esun ku haña mas voto ku tur, tabata tin un kampaña sumamente agresivo. Unda ku bo a bira bo a mira un billboard di Otley. Anto mi ta papia di kada un anchi ku bo bira na Sint Maarten di billboard pega. No no ta wega. Bo sa ki ta remarkabel, Gwendel? Ora bo bo nota, bo sa ki ta remarkabel ora bo nota, ora bo nota ku hendenan riba lista ku hende a haña mas voto ku e lider politico mes tambe den e caso aki. Manera op Sí, cu a pasa cu Rolando Bryson. Entre otro esun tambe caminda Melissa Gumbs ta lider anto bo tin De Wever caña mas mas voto cu ni. Precies. Pasobra bo ta trobe mane un un Den United People Party por ehempel e lider politico un drenta den parlamento. Sí, ta ese ta Rolando, Rolando Bryson. Correcto, sí. Rolando Bryson, por ehempel, tin un, laga nos bisa, un vasta experiencia, pero a pasa den mata hopi problema mes e ultimo, e ultimo periodo aki. Ke men Rolando Bryson tabata ta hasta presidente di Comision di Reino, pero el a keda sin presenta na, na IPCO, pasobra nan a hañ'é di un forma knocked out, pero el a pasa den un proceso cu caminda cu Theo Heyliger, cu ta fundador dje partido, hunto cu su casá a Grisha a Nos bira bira independiente pa motibu di Rolando, despues bai ku asientonan a bai bek DP. Ke men e ora bo mira e senarionan aki aserka PFP mi ta konsidera tòg otro pasobra esun ku tabata mas seasoned politician, ke men e politiko ku mas eksperensia den nan tabata ta De Wever. Anto nan a bini ku De Wever pa fortifiká nan posishon. Nan a pensa sigur ku nan lo haña tres asiento minimal, pero e mi ta kere e scenario di e competencia cu URSM, vooral riba e cuadro di e doelgroep cu nan ta reach den na Sint Maarten y nan e e e e laga nos bisa e e splitsing di votadonan a bay, anto bo ta bo ta bo ta nota cu De Wever dor cu tabata ta minister di TEAT pa op despues el a drenta tuma su asiento den parlamento tambe bira independiente pasobra ora nan ta papia bo bisa bo ah no ta dje stabil e e kuater añanan ku a pasa bèrdat despues di dies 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 esaki ta e úniko gobièrnu di Sint Maarten ku a sinta kuater aña pero tabata kuater aña di lijmen en plakken pasobra na despues ku Grisha a bira independiente pasobra bo ta tin promé Christopher Emanuel ku a bira independiente, bo tin Solange Ludmila Duncan ku ta yu di Roland Duncan, ku Ronald Duncan ku tambe a bira independiente for di National Alliance, ke e na National Alliance a pasa di shete bai sinku, anto bo ta haña bo despues a bini ku Ludmila de Wever tambe a bira independiente, esei tabata na op, anto despues bo haña bo ku Grisha Heiliger Maarten tambe a bira independiente, anto ora ku esei a sosodé Rolando Bryson a bai seka Akim Arendel ku Brownbill, Chanel Brownbill, di USP e tempu ei pa nan sostené e gobièrnu pa nan por a yega elekshon awor aki. Anto ora bo mira esei sosodé, awor aki Akim Arendel mes, ku ta unu ku a pasa den un proseso bastante difísil den e dianan ku a pasa aki, pasobra nèt un dia promé ku elekshon nan a leak un sex tape di dje. No, bon, kiko Anto, kos ei? pero pa bo mira ku e kon kon pueblo vota p'e, ke men el a el a haña mas tantu voto ku ke men el a asta krese den voto, el a haña mas tantu voto i e a ta esun ku a drenta na lugá ku Rolando por ta lo a drenta. Nan Ke men gusta dor di mi, su nan gusta kresementu mi. di voto, e lider polítiko di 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 op mes no ta drenta na parlamento di Sint Maarten. Pero Oh, Wendel, mi ta kere tòg trese Kòrsou bèk. Abo bai na nan ku riba propio gastu, bo bai pasobra ku persona ku abo kere sostené bo bo hendenan. Pa Kòrsou, kiko ki bo ta mira komo ganashi? Bon, e representashon di di pueblo voz di Kòrsou ta ta hopi importante. Ora bo mira, pasobra nos nos no tin ku balata kuantu yunan di tera, yunan di Kòrsou ta biba einan. E mi tin, laga nos bisa, meneer Luc Mercelina ku ta famia, bo ta mira ku nan tei, ki manera e presensia di yunan di Kòrsou dor ku nos a lanta komo komo rumannan den Reino i e ròl ku Kòrsou tabata tin semper den Reino a a pone tòg ku bo ta tin un band hopi fortifiká. Pero ku tempu ora ku nos tur a bira outónomo den Reino bo ta mira ku hende a kuminsá aislá nan mes na lugá di realisá ku den un mundu ku ta globalisando kon nos tin ku keda mas uní na otro pa nos por logra sierto metanan sigur siendo Small Island Development States. Pa ami ora mi mira esaki e presencia cu bo por a haci pa Corsou den un proceso asina aki ta fortificante. E rolnan ey Doctor Moises Frumencio da Costa Gomez a haci, Maria Liberia Peters, Juancho Everts, e ora nos papia di e tipo di politiconan aki e cosnan aki tabata nan forsa. Anto mi no por ta den un partido nacional anto mi no ta siña y mira e experiencianan aki pa por yuda nos pueblo desaroya. Pasobra ora bo experiencia esakinan bo ta saca les y bo ta mira tambe kico nos tin bon y e cu ta yuda pa bo sigur ora bo informa e comunidad pa nan por mira con nos estado di derechi ainda tin cosnan cu nos tin cosnan di drecha pero tin cosnan cu nos ta haciendo bon anto nos tin cu hacié miho. Ke men e e e e tipo di rolnan ei pa ami sigur anto mi ta mi lo keda inverti pasobra como persona como profesional semper mi a inverti aden mi ta tin clientenan di Sint Maarten mi ta mi ta pasobra atrobe mi ta djis bisey Politica ta mi proposito, no mi carera. Ke men unda ku mi bai, lo mi tin un trabou. Mi no ta sinta dependiente di politica pa hasi algu den bida. Mi tin ku remarca, pasobra ora bo mira kon kon e desaroyo di. tipo di polítika ku ta pasando rònt mundu. Men ora mi mira Argentina ku Milei, bo mira ora ki Wilders na Hulanda, e desaroyo di e far right den Europa, bo tin ku kuminsá pensa si ku kisas bo tipo di polítika ku abo ta hasi ta touch e komunidat òf ta yega ku nan ta ku bo ku e trabou di eduká i forma ku bo tin pa mira un generashon nobo muchu mas mihó ku loke ku abo a haña, kisas nan no tin nan no tin e nesesidat ei, nan no tin e nesesidat di bo, anto bo tin ku semper bai usa e chènsnan ku bo ta haña pa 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 keda traha riba e lasonan i e karera ku bo tin. Awor, aki na aki na Kòrsou ta konosí ki dia ta ta trata e presupuesto di 24, 2024. Boso ta kla pa presupuesto òf? Bon, ami personal i mi ta kere frakshon di Partido Nashonal tambe den e kuadro ei, nos ta bini ta sigur traha riba presupuesto for di aña pasá pasobra nos a nos tabata un di esnan ku a para pa kumpli ku ku nos areglo di estado bo mester kumpli ku pa entrega di presupuesto pa sabiendo ku nos sa ku nota van wijziging mester drenta ku ainda, nos tin ku remarka, ku ainda no a yega parlamento. Dus nos ta prepara i nos a prepara riba esaki fe na momento ku bo a hasi bo komishon sentral preparando riba e lei di presupuesto ku ta e lei di mas importante di pais ku ta e budgetrecht un Pero parlamentario tin. abo ta kere ku e nota di nota van wijziging lo yega parlamento prome ku e siman di 22? Si, e siman aki e nota van wijziging ta ta yega. Dus mi ta mi ta mi ta mi ta komprende esei ta un di e kosnan ferfelu ku hopi hende no ta mira ku bo ta eksperenshá komo parlamentario tambe ku kosnan hopi riba man. Anto si bo no ta, si bo no ta un, laga nos bisa, un hende ku tin e konosementu vasto pa por atendé riba sierto materia òf ku ta buska e e konsehonan nesesario pa trata tópikonan sumamente esensial riba bo pais su desaroyo, e ta moeilijk. Bo tin, bo tin, bo tin tambe ku lo bo ta bai teña bo ku un tweede nota van wijziging pasobra e lòk no a pasa Pasobra tin algun kosnan ku ainda mester di kontesta, dus e lòk no a pasa. E signifiká ku tambe lo mester bin un kambio di nan despues, pasobra si e lòk no tin promé ku e presupuesto. Bon, nos nos tur sa i mi ta kere ku sin medida realístiko e lòk lo no bai keda kla promé ku tratamentu di presupuesto di 22 di yanüari próksimo aki, pasobra nos a kabi atendé e promé parti di lòk den parlamento ku ta e komishon sentral anto ei nan a pidi pa un naderverslag riba esaki pasobra bo si bo tuma nota riba e konseho di Raad van Advies e konseho di ser riba e landsverordening online kan spelen mi ta kere ta importante pa por aksentua kon kon bon tin ku spreek uit hasta e nòmber ei ora bo skucha e reunion bo ta haya tin ora doló e kurason di skucha kon nos mes komo politikonan no sa de ke se trata, pero e e e e e realidad ta cu un ley asini ta importante pa reforma di e di e di e industria, pero si bo mester por cumpli y tambe proteha pa e industria aki keda uno cu ta atractivo pa nos por mira como un pilar economico mañan. Anto, si nos tuma nota di locual cu a ser presenta na Parlamento, esey no ta e caso awor aki. Dus mi ta spera cu sigur Gobierno tuma nota, bay atende corectamente cu e contestanan pa cu nos sigui den e tratamento. Nos mi sa tambe cu nan a premira, pasobra a bin un cambio cu aminda cu no ta bay tin cuarenta miyon mas cu nos ta bay tin den landskas pa ganashi di lok, pero sino 20 miyon cu nan ta pensa cu pa segundo parti, the second half di e aña aki, segundo parti di e aña aki nos ta bay tin e ley aki den na vigor. Bueno, mi quier gradeci bo pa bo tempo disponibel pa nos y tur cos bon. No, danki na boso, anto semper bai nos t'ei pa sirbi. Keda tene mi skerpi tambe, so nos mester echa trabou ku bosonan ta hasi. Thank you. Ebro, vamos. Sí, ta, nos a kaba di Hendel Wendel ku Mercelina. Wendel, Wendel Mercelina. Mercelina. Ah, Romaldo, nan ke stop reunion pa Bai tumba. tumba, tumba. Ki, ki bo opinion ta Di mi, Como carnavalista. Sí, ami, ami ta carnavalista, sí, tur, tur hende sa. Pero mi, mi ke preek riba algo ku um, parlamentario Marcelino a kabe bisa. Presupuesto ta e lei di mas importante. di pais. Anto. Fuera di e ku un par mas ku sa sobrá sa. Por di ser pa nan ta mesun importante ku bai tumba. Esei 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 ta ta Bisa tur kos. Mi ta bis'é irónikamente pero ta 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 duele ku bo ta bisa am e lei aki ta e lei di mas importante pasobra ta e lei aki ta sostené kualke maneho ku mi ke implementá. Awor laat mi puntra un hende ku ta akusá di Alison por ehèmpel e skohement di fecha pa hasi tratamentu di e tipo di reunionnan aki Ta at random ta skohé of kon? Presidente, presidente di di parlamento ta esun ku ta outorisá pa yama e reunionnan. E ta disidí di ki. E ta disidí ki dia. Pa mi ta duidelijk di ku e ta disidí mai kaba. Pa mi ta duidelijk. Ta un hecho. E e ta interesá den tuma. E ta e ta wak loke ku la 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 nei bolte. E ta wak loke ku Romualdo ta wak. Ku ta e lei di mas Ròl di importante. iglesia ta un ròl di kòrda papa. No, e ta e ròl di e ta bisa ku ta e lei di mas importante, awel si nan no ta interesá ku tin tumba òf no, mi ta pone anto huntu por ta segundo ta bin Ròl di iglesia ta un ròl di kòrda. Segundo ta bin rei. Bon, bon, mi ta kere Bo mira e parlamentario tambe wak wak tin gran nos gana mi sa direkshoná Djibi direkshoná. Djibi ta lider di frakshon by the way di di MFK. El a bira. Si, un poco tiempo. Den caso aki, esnan cu ta bai atende si cosnan internacional di IPCO etcetera ta Brown Bill ta bai atende eseinan pa pa loke ta parti aki. Djibi reacciona, anto hustamente nos amigo Shelly tambe sa reacciona en contra. Bon, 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 un cos serio si, cu bo tin un presupuesto cu mester a worde trata for di aña pasa, e no pa X motibo, cualkier motibo cu ta ta, e no a logra, Awor ki bo tin ku tratele, bo tin bai tratele. Anto. Na bisa ta bai entiero di fallecimento di señor Sí, mi ta kere ku ami sa, ami tin otro pensamiento riba esei si. Ya, wak, echo ta asi no, ku señor Today, en paz descanse, no ta prome parlamentario ku a muri. Ya, kiko ke bisa esei? Ku No por para tur kos, anto tuma un wak, bo bo tin bo periodo di rou, anto despues parlamento mester kuminsá funshoná bèk si. Bo komprendé? Anto kòrda bo tin ku kompletá atrobe bo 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 frakshon, pero parlamento mester sigui funshoná si. Kòrda tin Anto ta den tur parlamento si bo ta yende tin reunionnan ku a keda pidi ku te ainda segun mi tin esta ainda un reunion over di covid di dos aña pasa ku nunka tuma luga. Esei si ta un preokupashon. E echo ku tin reunionnan ku no ta tumando luga o nan ta bini despues di hopi tempu Despues, esei tambe ta un problematica asi cu mi ta kere cu Sí, paso e presidente di parlamento e mester. tema no ta valido. Sí, corecto. Aki, aki dos ai, anto un otro cos tambe cu bo ta mira hopi, tin hopi reunion cu ta keda di schors. Corecto. Pasobra tin cu haña contesta, Corecto. a E bin nunca nan ta cierto bin mas. Anto, Anto e ministernan. e ta caba ne cay den olvido eri. Bo tin e, e, e cos cu ta pasando hopi, cu e ministernan no tin e tempo pa parlamento. Anto esey ta pone cu e reunionnan tur ta wanta o. Tempo of respet? No mi ke bisa tur tempo. Mi no ta kere cu ta un falta di respet pa parlamento, pasobra e mester sey mester bay den mes. E hecho cu un minister bisa bo cu e no por, e no por estima aki of no por. Ami si, ami si ta kere ta un combinacion di nan dos. Paso, wak, prioridad no, Addison, segun mi ta loke bo ta haci, no loke bo ta bisa. Si Parlamento ta e orgadon di mas alto den nos democracia, e pidi bo pa presenta, e haci bo pregunta si en berdad bo ta bisa ta e organo di mas importante, bo tin cu traha tempo pa bo por responde Parlamento. Bon, bo sa, bo sa dikon mi no ta mira el'e komo un un asuntu di respèt, pasobra ta un kuestion, si ta esei ta e kaso, anto un parlamento respetá su mes tin ku sòru pa e wòrdu pa e wòrdu haña respèt tambe. Anto ta ku e minister no no por bini parlamento nun dia pasobra e ta drùk, anto ta abo ta disidí ku e e minister ta keda minister. Dus, Ai, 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 ai. Sí, ta abo Alison, tin- Alison, Alison. Abo ta ke- Ken, ken den parlamento ta bai tin e kurashi pa yega bisa mi un minister, minister mi ta bai pone awaki na diskushon bo bo prestashon, anto mi ta e koki ta inakseptabel, anto si tin mester mi ta bai dje lebe ku mi ta bai E pone na minister me sa votashon esei. pa ku E minister minister tambe sa esei Te ku esei mi no sa tin ku no no tin no tin hombu ni muhernan den parlamento ku por bisele nada. Bo ta komprende awor dikon e pregunta dikon e rèspèt? E rèspèt ta ta bira ménos pasobra e hende den parlamento ei ku por yama òf hala atenshon pasobra kòrda parlamento tin su derechonan básiko un ta di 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 interpelatie dus yama minister bin duna kuenta rason. Bo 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 ta hunga e wega di parlamento ei Anto ora bo bai partido, hende ku bo a kabe hala su orea ta hala bo orea den partido. Ami ta gusta trese ku nan kas. Bo ta kere ku un hòmber ku ta yega kas tres or kuater or di madrugá, anto e muhé no ta bisa nada nunka, e ta keda hasi su bagamunderia. Anto e muhé bis'é tende ki yònkuman, Mira pata último bes. Sa ku bo ta kòrda Alison awor ku e hende ta tambe Margarita? Mira sa ku ta último bia. Homber. Pero ya, mi ta kere ku. Anto e homber ora ei no ta hasi koe mas. Dus mesun kos ta konta pa ku Minister Silvania, Minister Ket Martina, Minister Charles Cooper, whatever, kua minister ku ta, hinka den su kabes i trata mi Fue respet ami como parlamentario mi mester tene ki yoncuman. Proximo bia no, mi ta yama un reunion. Sea cu bo tei of no tei. Of no tei, si. Vale Cruz. Ocho di anochi aki den ta. Si. Sea cu bo tei of no tei. Sea cu bo tei of no. No, pero mi ta como bo kebel. Pero Mi ta di akuerdo ku bo, Alison. Parlamento mester respetá su mes pa eksigí rèspèt di esun ke ta kontrolá. Pero bo tin di otro banda ku e hende ku bo tin ku kontrolá i hala su atenshon ei den parlamento te ta bo hefe den partido. Anto hopi hende pa keda konfortabel, pa keda bon ku lider di partido, ku den sierto kasonan ta minister, nan no ta mesun skèrpi ku si ta den banki di oposishon nan tabata sintá, anto nan tin ku hala atenshon di un minister di un partido ku no ta di nan. Bo komprendé? Esei esei ta esei bitaña ta sucediendo. Pero atrobe si bèrdat nos ta bisa Parlamento ta e órgano di mas haltu den nos demokrasia, loke ta e ta suppose di ta, primeramente Parlamento mester komportá su mes komo tal. No, ami ami ta kere loke loke antes na diskushon ta e asuntu di ku e dos miembronan lo a bisa ku nan preferensia ta Tanta Festival di Tumba, mi por comprende di un banda si cu nan bisa bo no tin atencion e ora ey, pero ta loke Sheldry bisa si. Pero ora ta nifica cu nunca mi no na cosao di atencion. Si, por ejemplo, ta normal si cu bo tin cu bay trabao, e otro hendenan cu ta traha tin cu bay trabao tur dia. E cu ta traha na Wimco. Si, e tambe tin cu bay trabao tur dia, e tin cu sosega su curpa. E dokter di curason cu abo tin, cu por di si ami tin bay check cerca dje, Djamas mi ta bisa mi djamas pasobra djaluna ta prome anochi tumba so abo bai trankil pasobra mi tin bai tumba. Ta ke Ta ke esei? No, no, bo mester wak di e forma tampoco tok si. No, no, como ta No, mi ta kere ku e responsabilidad mester keda mesun kos ku e gai tin ku lanta mente bai trabou, e parlamentario tambe tin ku lanta mente bai trabou. Esei ta e punto. Mi ta kere ku nan lo ta kemene ku ku tumba lo mester mester bai for i ku parlamento mester para no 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 mi ta kere bo por hasi tur dos huntu anto esei ta bai sosode tambe pasobra komo ta dia bintidos pa e periodo di siman di bintidos pa bintiseis e kuater dianan ei lo trata e parlamento lo trata e e presupuesto den parlamento i ta un kuestion ku ora e vota tur hende lo tei anto ku ora Kisas no tur hende lo tin tempu pa skucha e reunionnan manera mester ta. Esei ta un kuestion di eskoho, pero na ora di vota mester keda esei tur hende lo tin. Otro kos, mi sa ku sa tuma nota. Di bestimentu? Si, kiko esei? Bo bo sa mi ya bo no bo no ta haña hende pa bo puntra nan of pa nan bisa bo e bèrdat por ta e señora nunka ultimo temponan aki nunka mi no a mir'e ku un sapato bisti. E ta tin korekto korekto Ta esei mi ta kere ta un ròl. Mi no ke bai defendé e señora, sino ami yega mir'el ku los ta yama nan na papiamentu trap e trap e trapakakanan. Mi sinti bisa tin un dicho asina na ku bisa un tipo di sapatu ku nan ta yam'el e Ranka sali dal ranka un kos asina e trapanan. Anto ku ta e sapatu plat sin hielchi. Awor ki m'a mira el a dal un slof. Tin sandalia nechi tambe to? Si. Ku strap atras ku ta mesun kon ku slof to? Si, mi no sa ku ta ku ta desei ta un ròl. Pero echo ta ku e no a kai bon. No a kai bon pasobra mi mira e reakshonnan ku nos a tene den grupo ku hopi hende ta haña ku tòg e ta un falta di rèspèt. Kisas e tin un motibu Pakiko el mester a bisti e eseinan? Abo ta kere ku komo despacho di gobernador bo ta promona pa mas tantu ku ta posibel pa keda leu for e plebs, e pueblo p'e aki bou nan ta kai leu. No, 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 no ta rabia. Ku ta bale la pena pa abo si manda bisa nan tene kisha nan pa tal i tal motibu, pa motibunan mediko E señora no por a bisti zapato será. Awa bo ta bisa ku laga nan sigui diskutí, laga Mado keda mano mo, ste kans'e. No, kisa kisas lo ta bon si pa nan por korigí pidi ei. Si. Si ta sierto e kaso, lo ta bon si konosé pa ki motibu. Duna un splikashon. Si un otro hende ka nega asina, no, ku su ku slof na pia nan bo ta bisa. Si. Bo bo por bir'é. Bo ta bo ta komand'é ten mi ke yega. Bo komand'é, dus wak si Mi ta kòrda un kos ku hende konta mi hopi tempu pasá, ku e tabata traha na bestuurskantoor, anto hendenan mester a bin serka dje. Òf hendenan kier a bin serka dje, pero e no ta kla pa atendé hendenan. Kiko a sosodé? El a bai ku e reglanan di bestuurskantoor, anto eiden tambe tabata tin Kódigo di bistimentu pa bini bestuurskantoor. Anto el a usa esei pa bisa pa laga bisa hendenan ku nan no ta apropiadamente bistí pa drenta, anto ora nan ta apropiadamente bistí e ora e por risibí nan. Esei ta pa el a gana tempu pa wak kiko e e e bai bin ku Nan ta bin papia over di dje ta. Bo Awor mi ta sinti falta di un kenchi, bo no sinti falta di un kenchi? Ken ta sa. Bon, bo esei ta mas bien pa e invitado. E protocol si pa. Si. Pa splika nan nan ku shona bo no ta bin. No ta bin asina. Un jeans raya raya kibra. Si. Paso awendia no, nos bistimentu ta bai kuantu el a kosta. No si e ta apropiá. Bo komand'é? E koe ta esta na moda, Romualdo? Kason kibrá, e koe ta na moda ainda. Sigur mi koe na moda mas. Bo sa, pa e edat ei di muchanan, e muchanan ta bisti na na dis. Solamente, solamente. Ami no tin nunka son kibrá ku mi ta bisti ainda. Si el a kibra mi ta tira afó. No, mi no ta bai kumpra e kibrá tampoko. Esei ta ami. Pero bo edat tambe no ta no ta permití bo hasi mas. Pasobra un homo grandi bo yega ku kason kibrá nos ta wak bo dos bia ku tur kos ta bon bon ku bo. Pero e e hobennan aki nan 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 ta mira e kos otro ku ya si ta moda nan ta bai kuné ku moda pero ami ta wak e partido mes tambe un ta tin niun hende serio den e partido pa komprondé e e kosnan aki ku bo tin sierto kosnan sierto okashonnan pasobra e e parlamentario ku Romentá tambe no tabata bisti e e manera mas korekto Best kleding ku e por ta tin den un kas. Koe ta un un bisti ku ta dal durante di reunionnan di parlamento bo ta dal esei. Bo ta un bo ta bai huramentá bo ta bisti kolor Ken su skur. ròl awor ta? Lider di frakshon, presidente di partido, lider di E ta un cosa partido? pa nivel di di frakshon. Dus e lider di frakshon mester por bis'é letra aki bo ta bo bo ta konsehabel pa bo bisti un kolor skur. Dus Bo ta haña bachi ku pretu o gobernador bachi tambe tin blou. tòg, bo ta haña tòg ku despacho di gobernador tambe tòg tin un ròl kaminda ku nan por a bisa hendenan ei tene wak. Ta asina ki ku e Mi ta bisti, kere ku e awor ku bisti. si despacho di gobernador lo hasié. Mira ku ta mirando e hecho ku ta tin kritika riba e esei, No e ta próksimo kritiká, bia. ta nos so kritiká. Mi ta kere tur hende publica e portretnan tur caminda. Esey ta un forma di critica. Tabatin un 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 fake pasobra e gobernador mes no tabata tey p'esey e ta e representante a huramenta e Awor e portret un fake ta ta caminda cu Mi ta mi ta kere cu si pasobra si e gobernador ta tey el a huramenta e e e miembro Por nobo. achteraf toch mi Paso tampoco mi no sa den sentido cu nada oficial no a sali caminda cu gobernador ta saca portret oficial bisa cu hendenan ke no bo bo wak e portret gobernador hunto cu e guy Si No no wani so e no e gobernador gobernador mes. mes tambe tin. P'esei bisa si e gobernador ta tey la saca la mes lo invita lo a a participa esey pero e no ta tey p'esey e reemplazante cu ta e waarnemer. Dus e portret Aha si. bon hinca den otro ta fake ta siempre ke. Ta siempre di sla pa mi tambe mi ta haña fake pasobra mi ta kere ta pasobra e no ta tey. Mi ta puntra mi ta puntra. Si. Corecto. Si, de cos, bo keda ketu, te vive su bida. Anto nos mester siña no den bida aki no tin cos cu yama etiqueta. Di bistimentu, etiketa di sinta na mesa, etiketa di kome, tur tipo di kos, i kada kos tin nan okashon. Wak, bai bendí bo tene lanta bai entiero, kason kòrtiku, flanè ku kèrs afia. Ya, tin kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné, anto nos tin ku biba segun etiketanan aki. Anto si ta asina, bo tin ku, bo tin ku pone etiketanan aki tambe den bo, den bo, den bo, kos bisa, bo, bo reglamentunan. Ta un hende, un hende den e partido mester bis'é, bis'é mucha homber, tene ki tal kos, Ami ku ta Itiel ta traha na un konsehable. kompania, no, ku nos no ta mag di bisti jeans, ruman. Nos no ta di mag di bisti jeans. Ta despues a bin papia, di ma djes djabièrnè nos mag a bisti un tiki vrij, dal un jeans, pero no no ku t-shirt ku kos, bo tin ke bisti bo kamisa ku bo dashi. O mane No tin etiketa ruman. Mane Romualdo disi, mañana yo ske bo tin un kona kosa, un hende kana rònt ku slof, gobernador no por sak'é pafó. E ta bisa gobernador, pero ayer mi mira bo bo Si, un portret aki ta hende ku slof saka bo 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 susesor ta tin slof bisti na pia ta kana lasa chakla chakla chakla. Antes tempo ku Tom Josefa na kita na kon ta no ta por a pasa Tom na kita riba etiketa nan ta no. Kana kana Si, ta kana seta seta tambe. Bo tin Roy Singer. Si, si, protocol. No, ta cuestion di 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 organisacionnan bo pas den dje, den JC's, tin nan tur cos bo nan ta siña bo cada momento tin su tin su ocasion. Sí, correcto. Pero tin hende cu ya nan no tabata miembro di JC's, nan a pas den dje, nan no siña hende, pero esun cu tin basta un par di aña caba den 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 parlamento caba cu mester sa esey, no mester bisa esnan mas yong cu drenta Preferibel bo dal un bachi, un bachi preferibel color oscur, anto bo ta evita tur e cosnan aki. Sí, pero, Nan de, nan de eh, slof yama bailarine, no trapacocos. Bailarine. Balletschoen. Dale, ranka sali, de, de misschien un Ranka sali. Sal, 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 sal. Sí. Pero m'a comprende cu van huis uit hendenan ki ta hendenan hopi humilde, hopi decente, dus de facto no ta na nan. Wanneer Alison di ta e partido. Si, bo mester ke, pero bo mester instrui hende. Bo, Alison ta bisa hopi, hopi diplomatico. Bo tin bisa hende mi cosa aki, si bo ta bai tal caminda, esaki ta e manera di bisti pa bo yega einan. Awor den Staten, den Staten nan e bo tin, Ta e preferibel, no, den mi kos aki, bo ta bai, bo ta bai un okashon formal na kas di goberna, na palasio di gobernador, hende homber tin bai na flus, skur. Den invitashon ta pone dress formal of informal of dark suit. Sí. E kon ai ta loop op te te black tie ku white tie. Sí, sí, e ta riba, e ta riba internet, bo ta na fácil, bo ta busk'é, bo ta tur okashon. Bo ta mira kiko ta pa kada okashon. Ya. Bo sa ma bai wak Yandino, bo sa bai wak Yandino? Ainda no. No. Bo ta para den un rei largu, para te pafó, Bo skuir riba ta wak 25 wèldu. Bo ta kana drenta ku bo karchi, bo kana be sinta mesora. Bo para den un rei masha largu mes, bo dura sigur 25 minüt pa bo drenta den un voorzaal. Dura kasi tres kuart di ora pa mi drenta den sala, mei mil sinkushent mil hende den sala. Unda unda ta tuma lugar? Den den exhibition hall, dus no den No den, no den auditorio. No den auditorio, den exhibition hall. Dus caminda cu boso bay balia fiesta. Sí, sí. Fuerza dos, e idea nan a ponele. Na WTC. Auditorio ka 325 hende. E sala grandi ku mester pone eksposishon. Kachi ta 100 euro pa kachi. Un komedia, un komedia di mas o menos, ta kalkulá efektief dos ora. Un dekor tremendo, mi ta bisa bo, un dekor maestral ku no a funshoná te na final si, pero e hopi bunita e dekor ta hopi bon, por ta esei ta bale prijs. Pero e tipo di joke nan si mi no gusta hopi di nan papia ik ik ben ik ben gescheid gescheiden van hem haar ik ik kens nan como wanneer ta asina yu kosou ta papia mi no gusta e con nan anto di dos cos ta bo no ta haci cherchi di hende como parti humoristico tambe tie no pero di humor toch si pero henter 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 e comedia. Wak, ami. Bo sa pasobra di? Anto e di dos kos ku mi no gusta ta, na Kòrsou nos ta nos ta hasi komedia anto nos ta hasi chèrchi di hendenan ku beperking. Mi sa komo ta yama e kohe. Sí, ku un desabilidat. Bo no ta, bo no, bo no ta, e ta ofendé hende. E ta inétiko. Como sierto, sierto jokenan ta ofendé hende. Anto. So mi kier duna na mei, djis pa mi finalisá. Ami tin problema ku ku sierto jokes. Mi ke mi ke neem na mei shonan evitá otro bia Yandino evitá otro bia pa hasi tipo di joke nei hendenan ku beperking físiko, mental no tene nan. No no bin ku nan den bo komedia. Así es otro kos. Pero un bia mas e dekor bon, shen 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 shen. Kuma hari naturalmente bo ta hari. So ta komedia ta. Pero esta bakuir baskuir tin un liña den su komedia. Okay. Da pa shen algo lo bo verwacht di. Bo ta bisa un kos, sorry. No, Mi ta haña tin sierto jokenan ku ántes bo por hasi ku awor bo no por hasi mas. Di homoseksual nan bo ta kòrda? Si, pero esei, ami personalmente mi tin problema, esei ta masha personalmente, no mare na tribuna popular, ku e Komediante pretu, hende hòmber, semper ta ridikulisá e muhé pretu. Ami a lanta den un komunidat di hende di koló. E konan ku ta wòrdu potetá, ami no ta rekonosé e hende muhénan rondó di mi komo tal. Pero e stereotip ei ta ta blijkbaar entertaining. Ja. Kuantu kuantu komediante hende hòmber blanku ta ridikulisá hende muhé blanku? Kuantu? Kuantu pelíkula manera Big Mama's House, Madea, ora Eddie Murphy ta hunga tur hende muhé ku hende hòmber na mesun mes pelíkula ta traha kaminda hende hòmber Blanku ta ridikulisá hende muhé blanku. Kuantu? Ja. Pues mire, práktikamente. Si, si mi bisa bo e pelikulanan kaminda hende hòmber blanku bisti na muhé, tur tabata tin un funshon tambe. Dustin Hoffman a bisti na Tutsi. Robin Williams a bisti na Mrs. Doubtfire pa por a mira su yunan. Korekto. No ta pa ridikulisá e hende muhé blanku, ta pero por a mira su yunan despues diborsio ku su kasá. Anto tabata tin unu kaminda tantu hende hòmber komo hende konosku komo Patrick Swayze tambe ke bisti na hende muhé huntu ku Wesley Snipes ku tur eseinan. E e mi ta kòrda e Tito titulo Vale dos bon. detectives-nan tambe ka bisa de dos muchachos blanco. Ta William Brothers. Sí, sí. Sí, ta White Chicks. Sí. White Chicks, right. Sí. Bo ta manera? Pero ora bisti na e muher pretu ta pa ridiculis'é. Ta pa hacié brutu, haci bochincha, un ke un ke traha, ofendé homber, dal otro, Yaluz, esei dan. Anto esei ta pakiko hopi bia ami no ta of mi no ta bai wak e tipo di kone. Ok. Es duidelijk. Ami ta deseando tur bon éxito. Lo mi lo mi keda bai wak nan, pasobra mi ta crítico. Mi mi ke mi ke reitera ku. Kada ken ta gana su plaka na su manera. Anto si mi si mi por sostené mi ta sostené na na e forma pero esei no ta kita for si ku e e derecho ku mi tin pa bisa ku tal kos i tal kos i tal kos mi no ya pasobra ku mi no ya ta étiko òf mi no ya na su lugá òf moralmente mi no ya ta bon mi mi ke keda kunele pasobra ku esei ta un Na mi parecer un toch un algo pa yuda nan no como organisacion pa un otro bia tene cuenta ke cos Ja. Esey ta conta pa Bascuir y ta conta pa Chocoy pasobra mi a scucha un DJ James ta drenta hoki e coy ta live ya. Así Loloy Loloy Loloy. Koi koi lo kai? Loloy. Oh, hopi bon. E hamo a cana e hamo a cana. Bo sa scuché? Bo sa scuché? Amos, ma mi ta sai dje caba hopi tempo, ta un cos bieu ta. No, no ta cos nobo. No, no, esun cu bin cu den un programa, e ta bisa prome cu e Bai bou pa come. Unu ta e ta ba cu te galiña ta kemende, e ta baha e trailer pa come e bou nan. Si. Un di nan otro ta cu e ta bai e mester ta djis ey tras. Sa, sa hier dus besta mas papia mas largo mi riba riba riba. Dus e tipo cos den Lloyd ta ta bin kuné, dus ku mi ta mi ta rekonosé den Jesse. Um, e ta keda un kos apart. Mami ta wak mi Ayer el a el a el a el a kue um, nos amigo Danger foi foi base. Paso Danger. Ela cara, ela cara. Danger no por controlé. Wak, shonan, e amo akana net riberant. E amo no. Sí. Nada, Correct. nada malo. Abo, abo no pensa, abo no pensa bo bo coro bes. Ta bo asunto. E ta pasé bo gota, e ta cabe forma den bo cabeza. Enta e palabranan cu a sali fen su boca. Anto, anto e asunto bin ayer, a bin nobo cu ayer ta, ta e e cabes perta. Ta e cabes ta ta headpiece. E headpiece. Abo abo ta bisti e headpiece. Anto por ta bo perde bo headpiece. Anto bo a mira un hende ku un headpiece, bo ta bisa ta di bo, anto e bisa bo no, ta di bo. Bo dici bo lami djis hinka kabes pa mi wak ta perta. Kon ta bo ta live aki na radio hoyer na radio hoyer ku DJ Danger kon ta? Amo ta un honor amo mi ta bon mi ta bon abo tambe Ami Feliz dia Un bolaga no un bolaga no laga nos kuminsá asina aki kon ta ke bida? Bida ta bon bo sa. Ok, ok. Bo tin, bo tin, mayoria cos ta bon. Bo tin tur cos nunca, nunca pareu, pero e ta bay, e ta bay. Sè, sè, sè? E ta bay. Ok, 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 ok. Awara, e ta bayendo of bo ta pone bay? Si, bo sa, caminda e bo sinti ta slow, bo tin cu mand'é. Ok, bo, bo tin cu mand'é. Si, no. Ok, awor, ta esey ta e titulo di bo tumba? Bo sa danger bo wak laat mi kuminsá asina aki. Tin un video ta bai rònt over di un título di un tumba ku yama mi ta bai bou kome. Ku ta bai over di komementu di galiña riba karosa ku kone. Pero esei ta esei ta un tumba ku eigenlijk dos aña pasá òf den pasado mi tabata kere bai kuné pero dor ku mi no a alkansá ku ku Bras. Ku bras, ok, No ok, bai, no ok, bai. ok. Entonces siguiente aña mi ta kere bai ku esun di mi ke mi ke mi ke drenta e trasnan. Sí, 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 paso wak e kos ta bai asina aki, mi kere e tuma yama mi ta drenta e tras. Paso ora mi a bai no ta yega lat no ta yega lat pa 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 bai bo sa pa drumi para riba ora bo yega carnaval politico mi no bo tin ku bai bo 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 drenta djakinan. Bo tin ku bai drenta di patras. Awor bo bai drenta e otro grupo no ta ke mi drenta nan di la. Mi di ku nan no, pero ta dje tas mi mester ta. Anto ora bo bai tras ruman e tras ta tin ambiente, e tras bo gosa. Mi ta ta man na laira e tras, pasobra mi ta atrás dje banda. Awor Ay, warda, warda mi, warda mi. Awor, esun, esei um, ta um, di aña pasado, esun di awor aki, ki esei ta um, bisa? Ki, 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 ki Bo sa, esei ta bo sa, bisa? mi, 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 pasobra mi ta haña inspiracion, anto mi haña inspiracion ku tumba awor aki. Bo sa, mi tin miedu di pas'é, paso ma keda aserká dor di e kopi yow nei, e video bieu nei, ma keda aserká pa diferente banda. E mi bandanan di nomber. Ok, ok, ok. Sí, anto mi ta, mi ta bezig ta evaluando ami ku mi agente pa wak ku kua mi ta bai, pero. Mi ke bai ku un otro kos. Bo ke bai ku un otro kos. M'a lanta, m'a lanta ku un inspirashon awe. Ku un tumba ku ta bisa, mi ke lami hinka e kabes pa wak kon e ta pèrtá. E ta bai ori headpiece. No hende no komende mas. Ok, headpiece e ta ori. Si, si, si. Dor ku m'a yega sede, anto mi no paña mi headpiece. Ok. Anto e shon, m'a mira un shon ku un headpiece meskó. E di ku mi sigui, no esei ta di dje, mi di ku no esei ta di mi, mi di ku no, lami hinka mi kabes, wak e ta pèrtá. Oke? Pasobra wak e ka headpiece ta pèrtá den dje, e koe ta keda pegá riba bo frente no, bo paña un headpiece na kaminda. Aló, bo tin? Eh, bo bai kan, bo tin? Aló? Lloyd, danki. Awor, ai no, so, ai no, ai no. Ai no, ai no. Um, uh, E verdad, e verdad ku. Danki pa nan Shalin ta mantene rapidamente Shalin Pero mantene pa nos. wak un un chiste ta kaba arma den bo mente e ta e ta dis dis duna bo e palabra krea situashon anto abo ta kaba arm'é den bo mente. Ta bo mente ta doble sentido. Ta den. Papiamento ta bunito Pasobra idioma. e di lai bai Bo ta bo bo ta come hunga ta hopi ku. bafe di karosa come E esun no otro ta e no come a e di bisa dos. ni un palabra malu. Mi E ta no neutral. ofendé nuende, pero e ta hopi chistoso. Anto, E keda riba e liña. Sí. O, m'a tende con danger ta ari. Esei ta danger su mente keda De, tur danger, condicioná na otro kos. de, danger su dobbel mente ta pió ku di mi mes. I um, mañana tin inscripcion tumba, no? Mañana tin inscripcion Mañana tumba. domingo, sí, inscripcion Sí, inscripcion tumba. Radio ya kuminsá bo toka na Angelo. Hoy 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 te presente na. Frank Rosina ku Edison a kuminsá Correcto, den ku Paluch Love. Den Curey Center Sitios na Santa Famia. Ora ku na disidí ku institushon Na bai nos kamper. ta bai hasi algu, nos ta bai kamper. Na bisti paña verkenner, na buska un tent chikitu, un wea sopi chikitu asina aki, i nan tur kos a kuminsá. Na bai kamper den Curadi Center Sitios, enton i nan tabata entrevistá kada kantante ku bin sirbi, etcetera, etcetera, etcetera. Ofresé nan un kopi sopi, un kupi sopi, etcetera, etcetera. Te awendia kos a bira asina grandi festa especial ku nos tin wea sopi asina grandi mañana tambe. Mañana nos tin nos wea sopi grandi mañana idea. Ke nos ta invita? Cuando cuando ta entrada? No, por nada. Cuando ta renta? Si, si, dos ora ta cuminsa. Ken ta na cabeza? Muriel? No, a mi. No, mi ken otro. Abo ta na cabeza tu cosa di No, no, pero e e e ke men berdad si e ambiente di carnaval. Awor aki no, ami ta coordinador di e grupo di carnaval. No ta participa si den carnaval ai, mi ta bai. Ai pasando poco, ai pasando poco mo bai. Coordina, trae cortina, sinta for distancia coordina. Anto e team ta bon, e team cu nos ta bai traha cune mañan ta bon, e team ta forma pa. Bo ta bai ni Santa Elena, bai sinta wak? No. Kla ta ku carnaval. Sí, mi ta kla ku carnaval mucho dia. Carnaval no no ta e kos ku mi ku mi ku mi ta el a kambia aun. Bo sa No no ruman influencia. Ki ki grupo bo ta? Ami The German Jewels. Sí, sí. Nos Grupo di hende ai? Claro, bo amo Nos no ta huma nada si, mi sa kibo ke ben ku ai. Ai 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 so. Amo participa den diferente grupo di carnaval, ma ta paden, pafó, tur tur komo, because carnaval den tur ángulo mester ta ta basta ora. Na ken ta dedica aki? Na Traffic Today y Radio Hoyer. Ah, ok. Bon, pero pero e mañan e team di Radio Hoyer tei, anto ta bakenan ta bai tei mañan den transmision di tumba, bo tin Percy Pinedo, bo tin Kenneth Vink, bo tin Wendel Martins, bo tin Muriel Meijer y bo tin mi persona. Wow. Trayectoria. Sí. E katedra ta bai tin di tumba mañan, dus ke den inscripcion. E festival di tumba mes ta dedica na Opi Stefania. Sí. Ku tur respet no, dos hende mi a respeta den tumba, anto ta nan mi ta yama, asina ta mi mester sa un ko, ken a ken a kanta kiko, Angelo Virginie ku Glenn Thomas. Yama bo ta yama nan puntra nan. Si nan por responde bo ta por sende no a bai tumba. Sí, sí. Mesora sua, mesora bo ta yama nan. Ey, yama Angelo, e sa koe sigur. Tal tal kos ta kontestá. Abo riba di un gai ta Patrick Martijn. E gai ta zuiver hom, Patrick. Hambu? Patrick tambe ta zuiver. Hopi respet pa Patrick. Sí? Sí, el a documentá tur kos tambe ora ki el ta na biblioteca publico. El a documentá tur kos. El a documentá tur, tur kos e tin documentá. Nice, nice. Sí, masha respet p'e. Kayon? Sí, sí. Bale la pena. Documenta tur cos e ta e awor aki el a reemplaza Buis cu tabata cu Glenn. Sí. Den transicion el a reemplaza Buis awor aki. Ja. Sí. Sí. Bon, Shanan, un bia mas mi ke pidi pa esnan cu por na momento cu bo ta haci oracion pa hunto cu nui Ban den orashon pa nos amigo Bob Wit, ku tabata ta antes hues aki na Kòrsou. No, pa Elvin Gerard tambe. El a bolbe bira malu, ta na hospital atrobe. Elvin Gerard tambe ta na hospital. Sí, hombre, Elvin Gerard e ta e ta basta malu. Enton pidi orashon pa Elvin tambe, un parlamentario. Ferfelu. Nos den orashon. Sheila, forsa den e momentonan difisil aki na nan. Shonan, esaki tabata Tribuna Popular. Danki pa skucha nos. Otro siman ku Dios ke nos ya atrobe ku otro programa Tribuna Popular. Bo a kaba di skucha Tribuna Popular. Kòrda sintonisá Tribuna Popular otro siman djasabra aki na bo Radio Hoyer, E Solo di Pueblo. Patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone i Flow Curaçao.